buri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Kigima mwanche mulia weta seni Kyandizi TV nebiro binde nendengo kwaligania asomoro belyo bwesabaliyo bonchirelia astokumira na bonchirelia abagotumanya amange igoro yo bonchirelia bwabo mwanche mulengo kwaligani bene linde tabatogo sanga sobwamo ochaka bono igagoika omoelyo nabakwenda gotobwatia asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook Wetrandizi TV News Digital abega asinsemo ya YouTube Wetrandizi TV News asensemo ya website na watanya witra www.ndizitv.net ireterene Frida Kerubo tigangireli bageli gali abene kwaligani monchire bweli tukolia lero atumanye na kyakorokwa na ende mbonchire kibuli yakora karibu sana mbio moralia Malika Ngoro Jackson Mwanza njeno mukaji bio tawani no bonjoreli goito no boa basically to boate chi brandi bere so bonjoreli arkabere ndo boate section ya ICT and ndo boate ya branding bono nege ndokere broad ibine bibere to gukora abana rero mwanche muri naganite komanya mono igoro ya branding yaino nabo gotomanya nga eduke nonga yego toka igasomo cyo busongo iga story tole makutano ase baigora ikutienyi stage yangani stage enkora imine nene kurumate kutano room 22 okay first floor akora tomanyingo Jackson ndi gwachage to boncherelyo boiga obuya bwa branding go so boncherelyo bondo obuiga bwa branding obuya na bangete 2021 chomoeli November kero kindengi kya toga choro bonchire bwa branding okolige ligento kere a bit unique korwese bintu binde agera naye alafu igento ya kabiri wikutwale passion wikutwale passion and wikutwala wiko monyeno wimanye to kora gento tema nega ibona na bakwari gete gatebanga branding nero branding no ndanyara kote mono kero kinde kwanya kwatema bonchirire bonde bwense ege ndondaro ningo kingo kodro bonchirire bonge una bono initially eduke ya ninge mono ya konich computer noroche ala ndo wadi computer na ko install CCTV lakini abantu ba flood market yimon one karwani flood ocha kwarana kinga ibataricha one mambina na bonyora tukorwa ono na bonjorili otini ko bakoranje wika tole team ono tole team y'abantu batatu kirengene nkiyaga tugachora umuchi obusongo ne bonchiriro bobiga bonde kwabere kwa gwatemanga ikwara abo chakirite na chakirite Eldoret nkanda mia na kolire na Nyamirake na bono mbusongo nkiyaga tugachora busongo Busongo ne town ko kina wangere vibrant ande ngendo kya kabiri ne town yanga oma ito kongera ali sabantu oma itenga no buate clients ba kokonyana baraburred kenge town yanga ne aso tama ito mo second ya bantu bara aggressive na ngo bosukumero kero kinde ekero kuligerera gasomo cyo bosonga kero kolenga nyo bonchire ni chinseme chichinde unabo abeire go so bonchire bwa branding na kibabere nsema ya ubwa branding imbosonga nabo kolira odo nabo roje migori yake
lakini muna mumia ti biashara ne obonjole no bongao na bwato mira no bongao Eldoret no bongao ono bwa obutingo bokombe na tauni jindo ko batinanya ko bokara tauni chichindo ekero kurigereria se obonchirio boiga bwa branding ni metenga no ganire gutwara chi skill gete omanya gukora branding kora tumanyinga kwanya tama igiri ono branding no kwegeri kitari ngendo uja kwenda class secondly to kumanya kire ngendo na kila tena ndo bwata ndo to ibaganite roles state ndo bwata yo design ndo bwata yo marketing quality assurance ibine ono kiro muntu na bwata role na kila tena tole team ya kima akaro kuri ile mbinto kibiri mo brand to brand nini nko karo kiero naboko bikwana tomanya brand tole nabono ngo brand tole chat batch kiji school ngo brand tole batch kiji school ngo brand tole chi scrap kiji nyagitari ngo story okay ngo brand tole t-shirt munechi okay ngo brand tole reflect ngo brand tole ibikombe okay bona asebinte bigamo bo brand ne customer ko baretera gose mo brand according to the demand ye customer gose no mo bi brand mo abeka abo chi customer chacha ndara jali so eri swali eri ndete chi customer chimanye bintu to brand to quality na debere ji reflector chi t-shirt chi badge chi school scrap chi hoodie wade chi umbrella nyavuli na stickers ngoro story ne jibana ozi kuligiria morima to kolete stickers chonspi okay wono ebinte binge ntundu bwate kiregende customer agani comment bwate gorari chiti jati ndo bwate iga chi hoodie na chiechi ndo bwate chi reflect chi iri gorari miavuli nere wono lakini customer nabigo chanege ndokia e feel tinga e brand ndo gokana but kende kyonsi bataite no to bwata ekero kurigeria branding no mostly moko kora sechi school chinya gitari wasarai mostly ndo eto kora chinya gitari mono na individual buna chi TV station chinde nino tuja next time to wako alafu kuna mo niji nyakitari supermarket na nichi hotel kerkende egase iga ino ya branding ni metene ne technology nere involved sana kerkende ino nkimora kwa ndo buyabwe technology nyebo abakonyera sensema ya branding technology atakonyera because ngiro konyora utamaite na bokona no YouTube warora ya guide second technology atakonyera marketing ono kare bina bona abantu bakale kisokoro kitu njya bwata ose WhatsApp ose Facebook in technology ono in terms of penetrate market ya tokonyera na get new ideas ya tokonyera manchumuri naga niteko manyanga yakerago chakyo bonchereria bwa obiga bwa branding kikeliaga nire kutwara egende getangani na abata yuko twale passion na ndo manye kyocho kokara maite njutingo bamurari ono tingo barana na profession ya nengia onyo mondo ikire no tware passion ni idea yo branding ere broad sana no ni nduchi machine njiri kutabugati branding ere broad koros bane machine ngao koros t-shirt machine ngao ngoros t-shirt ju esta nero uratumi machine nero uratumi machine ngao oni kubwati ege kombe go brand make ngao kirigente kubwati ngiutate go brand bono ekubwati ngiataite lakini egente getangani kare kuikara tware passion ne idea okay ahangwa bakote banga ase bonchirio boiga boino abantu mbarora moko watera na baro kirekene korato manyingo ngakimo
mumeranite mukarete idea yiga mugasanga muganchira na mugatebatiga moche akyo bonchirire obugiga somo cyobosongo bono idea eto tuabere friends for long okamwanga tokore gento kere unique yes we share the idea tukachakane chimashini nkego oniga honest talking to abwate ngoki we thank God we have come a long way otora mo to arenge friends tukanye idea muno muri saranze simoko siba usine chai simerongo iri abaga moche na mangana moche mo implement nze gento kiamana no ko implement tayo bwana mutigera okay response na kiarenge ke ngo chageti idea ngake response yaringe ko rasaba sani awo yabao idea tingo nyoro yo chageti tatige gendo kera kima denga ekero mu close friends ekero mu ndakole te idea na ndi mu monya ine mundo ta yora question lakini ekero wana ine na leo mu ndanga yakona ina idea yare ta to but we have been so close one ta nyare ko doubt biyamana sana ntetora watra utra saso mutumo como keigo to koirana no bekogo to manyanga igase obonchirire obogegase mogokorera akerukende amarora ina matukabo sionara i challenges kichiri mwabere mokorera so bonchirire oboiga na ndi nakikiage inkikiriki abasugumire no bunaba bwatani abaiga mwensi batatu mogendete gokini obonchirire oboiga kerali tongi motara tiganera mogende gokora ibintu bingambye mono sana mwanchi muri weta seni Kyandizi TV niko togende gusanga imeyo morobere wesabali obonchirire sagende gusanga no monchirire Jackson oyo gendete gutomanya igoro yo bonchirire bwabo yigasomo cy'ubusongo anomono asogokora ensemo ya branding kwendo mwanchi muri area toska tonyegera ngo ntrasege keke kerbosyo elinde tobeto gusanga amange Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Yes, of course. Wild Skin. Gochakira chitariki 13 cy'umutinyo yiga gatano na rimwe. Emyoyo yamanyanire. Wanchani mpuli bwa maiso na ende. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. Wild Skin. Ligereria omanyigoro y'obwanchani. Let's get down to business. Eryumana. If I get hit once, I hit back 10 times. So go! Go! Chisegi. Nyoranga. Nkira litukulie iki. Wochakira litukulie Jumanne. Weka litukulie Alhamis. Chinsa inye chebotoko. Tomoja. Wate tarike. Omwana bwembe magatebi omwana bwenguko ngai omongine kera kure omogakaro omongine orogena roli arenge gosera ngutule kure nawe igo enyonge eri aiko rukwenya karuga ya neri aiko bekwobosi cyo binde byonsi go bigotule kupaka erie yonsi dikikole ta machi wane gente cyari guturikirwa n'ingincho so batago omongine kimire kiaye ni eye bare go koreki ya maru ari kubekwa eye ba koreki bare temburi bangwa bagoro kiebintu bagoro kirogena bagoro kenyongo bagoro kenyongo kubekwa obosi haya nenkango njari ngororo ya maji omongina gakure omongina nabakoenigwo ebintu bya korunu moga buna bangina baba buna bagaka bagotebi na bangina bya tuli kubiri bya ibi ariko kolegasi ale mangaye mwana bwenguko gatebi omwana Ayumwanju wegeta sini Kyandizi TV. Nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iryo gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iryo wegokie Ndizi TV obwanso obwomagusi.
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Biamono sana mwanche muri beta seni kia Ndizi TV chinga kyogendeta gusanga na into imiyomorobere bwesa baliyo boncheria asitagendeta kwemanya igoro yo bakorera ibo moncheria Jackson koroga somo chibusongo oyo wakara oboncheria wa branding kwendo mwanche muri nabakwenda gutubwatia asinse mwachiche mitandao asense ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense ya website na wakanya gwetera www.ndizitv.net ngo kwarigana naende togenda gusanga asubwamo akanyara ntara so mutumo komokeigo nako warianga challenges kiyo gwetera so woncheri wiga challenges ne chinyingi sometimes nabokonyoranga customer genta taite nkeyo okomoteyaga nyoro rambu uma ito gutwara kirigendo ose kwaro serie customer gendo moiwana nera idio como delivera okano gendo kende abakonyora uwate usene workload nyinge customer yacha kwanyora twanye fail noti tanna negendo kere deliberate maybe nega sto uwa toge chuo challenge ende na kwanyora maybe mukoigwana the customer kwa korigasi malipaba makomake lakini rende ngonya gutema tori achibashine nchiro rondo chegaiga mu gutumeka so bonchiryo bwiga bweno kereke nabo kumenya mwanchiringa mwachinya takoro Nairobi to so score mostly none chi spare part Nairobi to go town gandora nyora do what a different supply aba chi supply chi no ne challenge ne rina re ko tete ngote binga abo konyora machine ege ndongeregia salekire kuja kenyora nandi ave challenge ne sana ko se kwanyora breakdown watu mabake besa ari sige kurunke gocha kwano ari customer neta kere kwenda igente okay ekero korigereria asichinse mechiga chi t-shirt chiga mobata gose chi reflectors ose chi hoodie emo kwenda korase company moyo mwaleta mwaganya chi customer chi mo chi brand ri gose na kiakoba but ekero tubwata ya order nene na kutukwana na bad supply about to be immediately lakini we have a good stock ndo wataga stock itaga kenando customer netaka era okone supply immediately gora enisto ya itire gora iyo mobegete all types of nini okay anko bako batebango brand more bikombe nabo igo amaburi ndubete chinga kichirichie embura bantabange ngogane bara amaburi karakende omontara cyane design yaye omo branderi totebe design yo aruseti gose online nabora nyaresa zingine design inabera be complicated karakende ngotaba more go advice chi customer cheno gose the customer kale achirene design never complicated dunja nyako complicated we have a way to go design because so much customer onye change ige korona tori
tori consider it in ebintu byaye. Okay. One togotema our best to make sure na yachire. Before to brand the customer we can approve na tuanyore twagokora igente the right way. Ngonyorore chinga kinchirora maybe chi customer chibwate meyega na ndaboranyaro bwate demand ere igoro maybe customer nero mwabere moko narana yagotekora brand ere chiga because saurimba to meyega wakana gusine chibese nusu kwa mokorere delivery yotebi chindeni nche kerekene kwanya kanyara asara bwetre ibintu binebyo na kikina tena ine challenge ya bono ikere situation mine aji customer njire genuine konyora tatarajite na abandi barokora na baringe genuine lakini that's part of the business it's challenge is biashara mostly chi customer chinonga imo konyara koru into to marketing mostly like 90% of our customers to go to marketing into is around setima to customers now they know to the different departments the department na bokonyora no monto yo but yale responsible igomo bato monto kaende chiro marketing aro kero tora ikenga kia introduction na bongo ko baro na bokonya ko bakwanera ontebi nyarebe na nyarebe agokore keiga bono duwate Dennis na re design duwate na fit nero kora marketing to watrana nera kiro montego na bwate chirol cha yagokora ase biashara ibiga kero kende ninge keri kyaberige kuba sustain no batato ninki motara ikiraga timo bachane kiro monta enda gokora ibintu byaye amugendete kugenda no boncherero bwiga every institution ne what rules and regulations we have stuck to those even if ibintu bigo togai kero twangete biashara ndo abigeta machikaita no iga ntubwati ondete yo monene na ndo ndete yo moke tubwati mwana tunjina abantu abana ndana maite role ya kero kende na kimogo cha mwabagana maybe faida ondete yo gatabanje muri round na rigiri marketing mono gose deni sateba ai round na designer mono mbwene tenyore gente kenene bono ndubwati rende rules and kampuni okay kero kende amaro raina sama tukabo sinare yaya era wajira watinya lese duke by God's grace mapenzi ya Mungu ndio tete kugura chi machine chinene tonge kwa rosary t-shirt tokurusinero okay tonge kwa rosary chikwende maybe na wocha next year gose nongo chi towards the end of the year ororenga inki tua ustua make it progress itu agote tete komenta chi machine tonge kwa rosary no ne chi hood tomenta abantu bande igere na gote inga teto kwa like after 10 months yoje na bora nyore the change ndo kwa na ma igotogo chigokorero mwaka iga na ndingo talire angwa bakoko kwanera nga mubwate chi department kero kende tomanye ngo buyabo gotora chi department ya se company ya inobune yiga ro monta ko responsible onye marketing ya feel to go fit onye ne customer ya complain about the design to go Dennis ro monta ba responsible okay bono kero monta oneti egendo kia ako ba responsible ne company ya guro wariri kero monta ko minyoka moino na moino no mupira onye goko rigero lyo mupira ne timu ena na asano wale ngingo rore ngabe bange kero monta wa ke department ya lakini wake mupira mna timu chinde ndio tujipwane ngenjo kwegere ira Arsenal awo nindo chazoroje lakini ningaje tete webange mete wade to goitera mani nsara kinende ya tarati bueno boncheri diga gasoro ngoro usine kipoirete yabo thank God ndo tena nambo bebore bana wote babena nyasa wake kebo we thank God akero kende matukabo sio norengaratigo menta babwatani amoko batana bara decision yani ndoro batatu kero chinga kichiri jamwere na kimoko cha mwakora to kwebanga
en business no kwebanga kero kende muri kuikerase mo ko feeling mo bwenete mo socia bantu kurusi ko bache babakonya ndokuri yo mondo abo kora twa mwaka na litu nimete design ko ne range design yago mwabere na barabu kulingana ne gasi abere kago kora ne response ko rasti customer. It's perfect. Ngitinda tinkwane reke. Nabo ko bori abantu isikali bali twakoreire. Oyibunga kwa. Omete na yo gokora marketing anakikwa bere ko konyare response ko rasti customer. Arumbia kero moko bwatira nasoka nekianga obonchire bweno bwa korekanire borunge akirikende supply inonga yewe ka by the way kisi county yo nduto Migori ndore tingwa ndatore ndore tindo kwa tenya gitaria ya na individuals company na Migori ndo wate a good number individuals na corporate entity ya ibere Kisii County Nyamira mpaka Bomet ogora Sengericho County abantu mbaroro batamaiti ubuya bwo brand cyanga kiri bakobeka gutse ubuya bwo brand ibikombe biri bagutumeka gusama buri kora ba restaurant obuyambo linga tukubikira gendo taite nona ngutete na kubikira isura yage se yanga na kwa ba unique abantu badana toko bakenya uniform no obuya egendo gya kabere we give quality product mbono muna chiudi chinona wizo kuna nyima tena tuli kurota ile tia yanga no ne t-shirt we have different levels ye t-shirt go to the cheapest to accommodate everybody the high end ngikiagerere mugo sustain chi customer cheno naki ngikiagerere mokonyara chi customer korwa Bomet korwa Eldoret kulingana na services chiri mokofa again they tanga services and the yakabere marketing customer satisfaction is key eze biashara ya vindi vyansi to ndo ulige market usingo satisfy customer akwane rango mwancho murigereria gotumike kamereri o mwarigani go chaseduke yega njena rote byo bari baturigereti nga Intuitore best Kisii iga makutano room 22 first floor makutano bali batenya maitere stage ya nene korumate security nya igoro ange na Simba chigari cha Simba chikwenda keroka no togo korera room 22 tiabaje batoteme barore nangaki si institution yechite hospital korera ngas kitu achikoreire chigerete nona basania bangi bagusingo bakorera torega inde tuko ba kwanira marieta lakini abangi tuko ba brand kichanga chao okay mbie mana sana sugusanga 90 asante mbie mana sana mwanchi muri beta sene Kiandizi TV kwa bere ko gusanga 90 ko rutwaga chagete omorobireiga oikabona igato ikire omwelio no basemera kwa na kwa bere go kwemanya amange gwetera obokoreri wo moncheria weli tukolera ko ndu mwanchi muri gwikira buno gwikira omwelio bo morobiri weli tukolera tumira neli tukolinde astra beto komera no moncheria ndo yira bakagutumanya amange igoro yo boncheria bwaye nabo kandi gutubwate sense chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na wotnya gwetera www.ndizitv.net Frida Kerubo twara obuligeria borobia